Je ne sais même pas par quoi commencer, tellement que je suis anéantie. Tu es parti, et ça fait mal. Ça fait mal, putain. Si je savais ce que je ressens, tu comprendrais. Voilà un mois que tu t'es en allé à contre-cœur. Et à cause de quoi? De cette distance de merde qui nous séparait. Moi, j'arrivais à la supporter, mais pas toi, visiblement. On était bien ensemble, on était heureux, on passait de beaux moments, on rigolait, on s'amusait, on passait du bon temps. Avec toi, j'en ai passé des soirs à rigoler, à oublier tout ce qui m'entourait. Avec toi, j'en ai passé des moments dans un autre univers, autre part que sur la terre. Un mois, putain, que tu es plus là. Un mois que je pleure, que je crie, que je hurle, que je sombre dans le désespoir, que je suis envahie par une tristesse qui ne s'en ira jamais. Un mois que tout va mal, que je ne vis plus, que je meurs à petit feu. Tu n'as jusqu'à me regarder en face pour savoir ce que je ressens au plus profond de mon être. Sans toi, je suis rien. Sans toi, j'ai mal. Sans toi, je m'automutile. Sans toi, j'ai des idées noires. Sans toi, j'ai envie de mourir. Sans toi, je me fais venir pour ne pas grossir. Sans toi, je suis mal, à un tel point que plus rien n'existe pour moi. Sans toi, je ne suis plus que cet appel au secours, perdu dans le vent. Sans toi, mon sourire n'est plus là. Sans toi, le nombre de la balance diminue un peu plus chaque jour. Sans toi, la vie n'a plus aucun sens. Sans toi, les verres d'alcool augmentent. Sans toi, je n'ai qu'une envie, tout stopper. Sans toi, je veux prendre ces boîtes de médicaments. Sans toi, je sens que le temps ne passe plus comme avant. Sans toi, ma vie n'est plus celle qu'elle était autrefois. Sans toi, je suis perdue. Sans toi, je suis envahie par la solitude. Sans toi, je n'ai plus ma joie de vivre. Tu te souviens quand tu es venue à la maison la toute première fois? J'étais tellement contente que je voulais limite en crier. Tu te souviens quand on jouait ensemble, quand on rigolait, comme on était heureux ensemble? Tu t'en souviens? Et ben moi, depuis que t'es parti, je rêve de toi toutes les nuits. Je rêve de te retrouver, mais je sais que c'est impossible à cause de la distance. Mais crois-moi, si je pouvais briser cette distance, crois-moi que je l'aurais fait depuis longtemps. On se disait à la vie, à la mort. On se projetait dans le futur. On s'imaginait dans une petite maison, avec 1 ou 2 enfants et un travail. À ce moment-là, j'étais sur un nuage avec toi. Mais peu de temps après, le nuage s'est évaporé pour laisser la pluie dominer mon esprit. Une descente tout droit vers les enfers. À alors commencer pour moi. Avec toi, j'ai réellement appris à aimer. J'ai réellement connu l'amour avec un grand A, car je n'ai jamais aimé quelqu'un comme je t'aime. Et je ressens que cet amour va me tuer, tellement qu'il me ronge de l'intérieur. Tu ne peux pas savoir à quel point c'est horrible de te parler encore par message, mais de me dire que je ne pourrai jamais te récupérer. C'est la pire sensation du monde. Mon Dieu, si tu savais comme j'ai mal, et comme je t'aime encore. Une partie de mon cœur me dit de te détester, mais l'autre me gueule de t'aimer. Je ne peux pas t'oublier, tu es tout ce que j'ai de plus précieux au monde. Tu es irremplaçable à mes yeux, et rien ni personne ne pourra diminuer ou même faire disparaître les sentiments que je ressens pour toi. Dieu sait à quel point tu me manques, à quel point je suis réduite à cause de quelques mots. Sans toi, je n'y arrive tout simplement plus. Tu me dis courage, que je vais y arriver, etc. Puis, envahie par la douleur, je te dis que c'est dur, que tu ne peux imaginer ce que j'éprouve au plus profond de moi. Sauf qu'en réalité, je veux te crier que c'est impossible. J'ai envie de te montrer mes bras, sauf que je sais que ce n'est pas la bonne solution. J'ai essayé à maintes reprises de te faire réagir, sauf que tu n'as rien voulu savoir, d'après moi. Il y a plusieurs soirs et après-midi où j'ai totalement pété un câble. Je t'ai alors envoyé des textes en majuscules pour essayer de te faire comprendre ma souffrance, pour essayer de te faire ressentir ce que je ressens et ce que je vis depuis ces quelques semaines. Lors de mes crises, je ressentais tellement de sentiments à la fois, je n'arrivais pas à supporter ces excès qu'il m'est arrivé de me mettre à frapper dans mes murs à coups de poing jusqu'à ne plus ressentir la moindre douleur. Quand je le faisais, ça réussissait à me calmer. Après ça, je me sentais mieux. Mais juste après, je recommençais à pleurer. Pour je ne sais quelle raison.
Il m'est arrivé d'être surchargée de dégoût, de colère, de regret et tout le reste. Que je me griffais jusqu'au sang, ou alors je me coupais en me répétant que je le méritais. Que tout ça, ton départ, était de ma faute. Que je n'étais pas assez bien pour toi. Que je ne pouvais pas recevoir la moindre geste d'affection. Que je ne devais plus connaître la joie, les rires, etc. Et puis, je me suis dit que c'était peut-être de ma faute, de mon physique, que je n'étais pas assez jolie ou même pas assez mince pour toi. Je me suis alors mise en tête de perdre ces kilos en trop. J'ai arrêté tout ce qui contenait du gras et essayé de ne rien ingérer de sucré ou de gâteau. Et puis il y a eu ce jour où la nourriture a commencé à me dégoûter. Comme je te l'ai dit, sans toi, je me fais vomir, ce n'est pas possible. Oui, malheureusement pour moi, c'est le cas. Je mange ce que j'ai envie de manger et ensuite je déglutis tout. Je me sens grosse au point que c'en est venu une obsession. Ce chiffre sur la balance tourne dans ma tête et je veux qu'il diminue. Je n'ai même plus envie ou même la volonté de me nourrir. Et quand je le fais, je me parle. Regarde-moi, regarde comment tout dépend de l'aventure. Je suis perdue dans ce monde avec ce corps qui me dégoûte avec tous ces kilos en trop. Je me trouve dégueulasse. Pour moi que tu es parti, mais j'en souffre très souvent. Je n'ai même plus voir à enfin, presque plus. Puisqu'il y a quelques jours, j'ai rencontré une fille sur les réseaux, et on s'entendait. Je ne sais même pas pourquoi, mais on se sent tellement proche que lorsque je lui parle, je fais abstraction de tout autour de moi. Je profite de nos discussions pour t'oublier, et oublier le reste. Ça me fait du bien de lui parler. J'aimerais la rencontrer, mais 2 heures de route nous séparent. On vit donc une amitié à distance et donc virtuelle. On a le même âge et on se ressemble beaucoup. C'est ce qui a fait que ça a tout de suite accroché entre nous. C'est mon ami et je l'apprécie. Donc, tu as compris que j'ai fait une belle rencontre qui me permet de penser à autre chose qu'à toi, mais seulement temporairement. Mais même si nos discussions ne durent que quelques heures, ça me fait tout de même du bien. Elle est là pour moi comme je le suis pour elle. Je veux que tu saches que je ne t'oublierai jamais. Je t'aimerai toujours et sache qu'avec toi, j'ai passé de merveilleux moments que je n'oublierai jamais. Tu es l'amour de ma vie et même si tu es parti, nos souvenirs sont encore là. Tu es mon ami, mon frère, mon confident, mon amour, bref, tu es tout pour moi. Je sais que je te l'ai déjà dit, mais jamais je ne pourrai t'oublier ni retrouver quelqu'un comme toi. Je t'aime et je t'aimerai jusqu'à la fin de nos jours.